Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Dan selamat datang ke program saya, Dr. Lee's Method English Grammar Level 1. Dan program ini sudah dijadikan sebuah buku. Dan di dalamnya ada 38 bab. Jikalau kamu tengok kandungan 30 bab yang perlu dan mesti kamu tahu sebelum kamu boleh progres ke tahap 2, 3, 4, 5. Sebab setiap tahap mesti ada 38 bab ini. Kemudian ditambah dengan bab-bab yang lain. Tetapi yang 38 ini pasti ada sampai ke pengakhiran, sampai ke tahap 6. Yang 38 bab ini pasti akan wujud atau timbul dalam setiap tahap. Tetapi soalan-soalannya akan semakin mencabar, semakin susah. Dan kalau kita sampai ke tahap 6 pun tidak lebih daripada 50 bab. Bayangkan, bab 1 sahaja sudah ada 38. Tapi sampai bab 6 pun kurang daripada 50 bab. Mengapa? Sebab yang paling penting 38 bab sudah dalam tahap 1. Tahap 2 kita tambah sedikit, tahap 3 tambah sedikit. Tetapi yang 38 bab ini pasti kekal. Sebab itu jikalau kamu tidak menguasai buku ini, tahap ini, susah untuk menguasai tahap 2, 3, 4 sebab kamu tidak ada asas, tidak belajar. Seperti seorang yang tidak belajar tahap 1, darjah 1 terus lompat ke darjah 2. Maka dia akan ketinggalan sebab darjah 1 memang dia tidak belajar apa-apa. Okey, itulah maksudnya. Dan selamat datang, selamat menyertai cabaran 38 hari. Sebab 38 bab bagi kamu yang sudah membeli buku ini, cabarlah sendiri. Dalam 38 hari, habiskan program ini. Habiskan buku ini. Program ini bermula pada 1 hari bulan Julai 2020. Tetapi saya masih di bab ke-36. Bagi orang yang bermula pada 1 hari bulan Julai, pasti sudah habis masa ini. Tetapi saya belum habis. Sebab ada banyak bab yang perlukan 2, 3, 4 sampai 5 video baru habis. Sebab itu sampai sekarang kita masih di bab ke-36. Okey? Tetapi saya rasa cara ini terbaik untuk kamu. Kita buat perlahan-lahan. Sebab saya mesti mengajar. Saya tidak boleh dalam satu video mengajar 4, 5, 6, 7, 8 bab. Saya rasa itu bukan cara yang terbaik. Sebab pelajar akan berasa sungguh stres dan tidak dapat meresap semua, tidak dapat memahami begitu banyak. Sebab itu saya asingkan satu bab mengajar. Okey? Hari ini kita ke lesson 36. Jikalau kamu ada buku, kamu ke halaman 124. 124 adalah penerangan nota-notanya. Jadi kamu mesti pandai ini semua. Saya ajar di kamu bagaimana dari soalan, dari ayat tukar ke soalan. Dan inilah latihannya. Okey? Jadi saya terus ke latihan. Jadi sepatutnya kamu belajar ini semua dulu. Ingat semua dulu peraturannya. Barulah buat latihan. Okey? Jikalau kamu ada buku, sila ke halaman 125. Jikalau tidak ada buku, tidak apa juga. Saya akan baca. Okey? Akan membaca. Question 1. Soalannya atau latihan ini, saya memberi ayat. Kerja kamu ialah tukar ayat kepada soalan. Okey? 2 soalan. Jadi contohnya nombor 1. Lila cannot go to work today. Ini saya tulis. Lila tidak dapat bekerja hari ini. Kemudian
Kerja kamu ialah tukar ke soalan. Bagaimana tukar ke soalan? Can pindah ke depan terus menjadi soalan. Can Lila not go to work today? Ini dipanggil written form. Written form maksudnya bentuk menulis. Ini digunakan dalam penulisan. Cannot tukar ke can't. Cara pendek. Kita belajar ini di bab yang sebelum ini. Bab ke-35. Can't Lila go to work today? Ini dua sama maksud. Hanya satu itu bentuk penuh. Cannot. Yang ini bentuk pendek, short form. Dan bentuk pendek digunakan untuk percakapan. Waktu kita bertutur dalam bahasa Inggris, kita gunakan can't. Okay? Tapi can you not pun boleh juga lah. You will not wash the car tomorrow. Kamu tidak akan mencuci kereta esok. Tukar ke soalan. Will pindah ke depan sahaja. Will you not wash the car tomorrow? Esok kamu tidak mencuci kereta kah? Will not pendek tulis won't. Won't you wash the car tomorrow? Sama maksud. Kamu tidak akan mencuci kereta esok kah? Ini will not. Ini dipanggil bentuk penulisan, written form. Yang pendek ini digunakan untuk pertuturan, spoken form, untuk speaking. The pupils have not decorated the hall. Pelajar-pelajar belum menghiaskan dewan. Saya beri kamu ayat ini. Kamu tukar ke soalan. Have pindah ke depan. Have the pupils not decorated the hall? Pelajar-pelajar belum lagi menghiaskan dewan. Have not dijadikan satu perkataan bentuk pendek dipanggil haven't. Haven't the pupils decorated the hall? Pelajar-pelajar belum menghiaskan dewan lagi. Kedua-dua ini sama erti. Hanya ini dipanggil written form. Cara kita gunakan cara ini untuk penulisan. Dan ini kita gunakan untuk pertuturan, untuk percakapan. You will all not clean the classroom. Kamu semua tidak akan membersihkan bilik darjah. Ini saya beri ayat. Kerja kamu tukar ke soalan. Will pindah ke depan. Terus menjadi soalan. Will you all not clean the classroom? Kamu semua tidak akan membersihkan bilik kelas kan? Dan will not menjadi won't, cara pendek. Won't you all clean the classroom? Kamu semua tidak akan membersihkan bilik kelas kan? Ini dua sama erti. Hanya ini digunakan untuk written form, untuk penulisan. Ini digunakan untuk spoken form, pertuturan. Itu sahaja. The farmers were not watering the plants. Petani-petani tidak menyiram pokok-pokok bunga atau sayur-sayuran. Were pindah ke depan menjadi soalan. Were the farmers not watering the plants? Petani-petani tidak menyiram pokok-pokok bunga atau sayur-sayuran. Were not menjadi weren't. Weren't the farmers watering the plants? Tidakkah petani-petani menyiram pokok-pokok bunga atau sayur-sayuran? Ini bentuk pendek, jadi ini digunakan untuk percakapan. Ini bentuk panjang, ini digunakan untuk written form, penulisan. I shall not buy a new car next year. Saya tidak akan membeli kereta baru pada tahun depan. Shall I not buy a new car next year? Shall I not maksudnya tidakkah saya membeli kereta pada tahun depan? Shall not menjadi shan't. Shan't I buy a new car next year? Tidakkah saya akan saya tidak akan membeli kereta baru pada tahun depan kah? Ini dua sama maksud. Hanya
Shall not digunakan untuk penulisan. Shan't digunakan untuk pertuturan, untuk speaking. The girls are not playing badminton now. Perempuan-perempuan bukan sedang bermain badminton. Are the girls not playing badminton now? Tukar kesoalan. Tidakkah perempuan-perempuan sedang bermain badminton? Are not bentuk pendek aren't. Aren't the girls playing badminton now? Bukankah perempuan-perempuan sedang bermain badminton? Cara panjang are not kita panggil written form, bentuk menulis, untuk penulisan. Ini cara pendek, gabung dua perkataan are not menjadi aren't. Ini digunakan untuk pertuturan, untuk speaking. The teacher was not teaching her students. Cikgu tidak mengajar pelajar-pelajarnya. Ini saya beri ayat, kamu tukar kesoalan. Was pindah ke depan. Was the teacher not teaching her students? Was not menjadi wasn't. Wasn't the teacher teaching her students? Cikgu bukan sedang mengajar murid-muridnya. Was not digunakan untuk written form, menulis. Wasn't digunakan untuk speaking, pertuturan. Osman has not tidied his room. Ini saya beri. Osman belum membersihkan bilik tidurnya. Has pindah ke depan. Ia menjadi soalan. Has Osman not tidied his room? Osman belum lagi membersihkan bilik tidurnya. Hasn't Osman tidied his room? Osman belum membersihkan bilik tidurnya. Yang dua-dua ini sama maksud. Hanya bentuk panjang has not digunakan untuk penulisan. Cara pendek hasn't digunakan untuk pertuturan, speaking. They must not disturb the baby. Ini saya beri ayat. Mereka tidak boleh mengganggu bayi. Must they not disturb the baby? Tukar kesoalan. Kalau kita tukar kesoalan, must itu pindah ke depan. Tidak mestikah mereka mengganggu bayi? Mustn't they disturb the baby? Must not menjadi mustn't. Sama erti. Mestikah mereka atau tidak mestikah mereka mengganggu bayi? Ini digunakan untuk penulisan, written form. Yang mustn't apabila kita gabung menjadi satu perkataan, ini digunakan untuk pertuturan, untuk speaking. Fatima could not open the gate. Fatima tidak dapat membuka pintu pagar. Ini saya beri ayat. Kerja kamu tukar kesoalan. Jadi could pindah ke depan. Could Fatima not open the gate? Fatima tidak dapat membuka pintu pagar, kah? Could not digunakan untuk penulisan. Could not menjadi satu perkataan couldn't. Couldn't Fatima open the gate? Fatima tidak dapat membuka pintu, kah? Percakapan. Sebab cara pendek digunakan untuk pertuturan. Cara panjang digunakan untuk penulisan. They had not painted the wall. Mereka belum mengecat dinding. Ini saya beri ayat. Kamu tukar kesoalan, had pindah ke depan. Had they not painted the wall? Belumkah mereka mengecat pintu, pagar, dinding? Had not, cara pendek ialah hadn't. Hadn't they painted the wall? Mereka belum mengecat dinding, kah? Yang ini cara panjang, jadi had not cara panjang digunakan untuk penulisan. Hadn't ialah pendek kan, digunakan untuk pertuturan. I am not drawing a picture. Am pindah ke depan. Am I not drawing a picture? Jadi saya cakap, saya bukan melukis gambar. Kamu tukar kesoalan. Saya bukan menulis gambar kah? Melukis gambar kah?
Atau I boleh tukar ke you. Kalau tukar ke you, are you not drawing a picture? Bukankah kamu sedang melukis gambar? Are you not? Am I not? Cara panjang. Ini digunakan dalam penulisan. Kalau kita tukar ke satu perkataan, am not menjadi aren't, are not juga aren't. Jadi kamu boleh cakap, aren't you drawing a picture? Aren't I drawing a picture? Sama juga. Asal kita pendekkan, itu digunakan untuk pertuturan speaking. He must not bring this book home. Dia tidak boleh membawa buku ini balik rumah. Must pindah ke depan terus menjadi soalan. Must he not bring this book home? Bentuk penulisan. Must he not bring his book home? This book home maksudnya apa? Tidak mestikah dia membawa buku ini balik rumah? Kalau cara pendek, must not ialah mustn't. Mustn't he bring this book home? Tidak mestikah dia membawa buku ini balik? Kalau kita gabung, must not gabung menjadi mustn't. Itu digunakan untuk pertuturan, untuk percakapan, untuk speaking. Kalau kita kekal must he not, cara panjang ia digunakan untuk penulisan. She would not help her friends. Dia tidak akan membantu kawan-kawannya. Would pindah ke depan. Would she not help her friends? Tidakkah dia membantu kawan-kawannya? Ini dipanggil written form untuk menulis. Kalau would not kita gabung menjadi satu perkataan, pendekkan dipanggil wouldn't. Wouldn't she help her friends? Tidakkah dia membantu kawan-kawannya? Yang wouldn't itu dipendekkan, maka dia digunakan untuk percakapan, speaking. He is not listening to the radio. Dia bukan sedang mendengar radio. Ini ayat yang saya beri. Kamu tukar ke soalan, is pindah ke depan. Is he not listening to the radio? Dia bukan mendengar radio kah? Is he not, cara panjang. Ini digunakan untuk penulisan, written form. Kalau saya pendekkan is not menjadi isn't. Jadi, isn't he listening to the radio? Tidakkah dia sedang mendengar radio? Isn't adalah pendek, cara pendek. Waktu kita gabung is not menjadi satu perkataan. Maka, isn't itu cara pendek. Kalau kita gunakan cara pendek, itu kita gunakan untuk pertuturan, spoken form. Bercakap sahaja. Waktu kita bercakap, kita gunakan spoken form. Waktu kita menulis, kita gunakan written form. Faham? Oke, setakat ini sahaja bab ini. Saya berharap kamu suka video saya. Sila beri saya like, share, dan subscribe. Dan jangan lupa untuk ikut atau add saya di Instagram. Nama saya gunakan di Instagram Susan Lee. Dan jangan lupa untuk hashtag Learn with Dr. Lee. Postlah komen kamu. Pengalaman, perasaan, dan progres kamu semasa menyertai program ini. Supaya kita boleh sama-sama belajar. Dan di bawah video ini adalah description box. Sila masuk ke dalam dan tengok butir-butir di dalam. Dan WhatsApp kepada saya. WhatsApp kepada saya. Nama, alamat, dan telefon number kamu. WhatsApp kepada saya nama, alamat, dan telefon number kamu jika kamu ingin membeli buku ini. Oke? Kalau mau beli buku ini, sila WhatsApp kepada saya. Nama, alamat, dan telefon number kamu. Dan saya akan mencetak buku ini dan hantar ke rumah kamu melalui courier service. Dan mungkin kamu berasa ragu-ragu sama ada harus atau tidak membeli buku ini, sesuai atau tidak buku ini. Sebab level 1. Biasanya orang tengok level 1 terus dia berpikir pasti senang, pasti mudah. Jadi sejauh mana mudah atau senang buku saya? Level 1 saya. Tengok ini semua. Jikalau ini semua senang atau mudah untuk kamu,
maka kamu memang sudah ada tahap 1, jangan beli. Tetapi jikalau ini semua kamu tengok, wah mencabar, wah susah, wah saya tidak paham, saya ingin belajar, saya ingin memperbaiki tahap saya, maka belilah buku ini. Ini semua disalin dari buku ini. Jadi inilah tahap 1 buku saya. Jadi jikalau kamu ingin beli, silalah WhatsApp kepada saya, nama, alamat, dan telepon number kamu. Dan sehingga kita berjumpa di lesson 36, video yang ketiga. Terima kasih kerana menonton video saya dan selamat tinggal.